Jadi awak peukeunan rekrutmen PP nyan memang kiban? PP nyan perusahaan utama nyang mat pembangunan MPK nyan PP. Ya, maksud jih pakon sehingga terjadi demo-demo meunan? Peue na masalah nyan bak apa nyan? Keuh hana dilibatkan warga sekitar. Nyan agak. Tapi nyang dilibatkan keuchik dari ring 1 keunan. Keuh keuchik, keuchik tetap rôh beutôi jih dalam pengawasan. Keuh nyan, nyan nyang rekrutmen pokja ureueng nyang na. Nyan forum keuchik nyang peugöt keu perusahaan. Jadi forum keuchik, enteuk apabila memang dibutuhkan karyawan, buruh lé awak PP, lakèe bak keuchik, bak keuchik tadi ka na data. Nyan keuchik. Jadi makajih kan persyaratan inan kan, sampai SKCK beuna. Malah meunyo awak inan SKCK ubah bak keuchik, habéh peugöt ilèe, si berkah ilèe, meunyo ka jeulaih lewat baru peugöt SKCK. Nyan kan untuk non skill. Tapi untuk rekrutmen karyawan, tenaga skill? Hana. Hana buka. Jadi profesionalisme PP nyoe kan aneh watèe peugah rekrutmen. Peugah di sisi lain diterima tenaga kerja untuk tenaga lokal, skill dan non skill. Tapi di sisi lain mekanisme rekrutmen jih hana teu'oh, pat taeu, hana teupat. Bat mandum ditender. Nah, sub CV jih yub lom. Ya. Awak nyang mandum. Jadi, walaupun ditender, meuseu pengadaan na pakai jasa rekrutmen awak laén kan rekrutmen jih harus terbuka sih. Kan meuseu PP, PP kan perusahaan publik. 51% saham jih saham negara. Tapi main jih kok hana profesional meunan. Peugah rekrutmen nyoe terbuka untuk ini dan sebagainya, tapi nah, nyang na buka rekrutmen ureueng bak nyoe Pajajaran. Boleh ya. Tapi lôn kalon lagèe permainan. Ipeulalè. PP ipeulalè. Jadi, jadi nyan ipeulalè warga sekitar kan. Bacut-bacut, bacut-bacut ipeulalè. Awak buat laju. Jadi awaknyan, tenaga kerja pertama juruk likot, kemudian Paku Bumi langsung igleng ju. Igleng kali deh. Baroesa peue kejadian watèe igleng Paku Bumi na? Nyang ipeugah, peue nyan? Nyang boco. Boco. Putra boco? Boco pipa ie dari Beusangan. Krueng, ie Krueng Beusangan untuk PIM. Untuk PIM. Maté. Keunong, keunong nyan. Keunong banjir PIM. PIM banjir, maksudnya banjir lokasi bak pemancangan lah. Sampai pabrik. Kan jih, pemancangan nyan kan bak pintoe nyang idong truk kan. Ha? Inan nyang Paku Bumi nyan untuk kantor awak nyan kan. Ha? Inan nyang Paku Bumi. Jadi kan inan boco. Ha? Keudeh PIM leubeh lhok awak jih. Ha, ya, ya, ya. Keudeh pabrik sampai keudeh PIM 2 ju. Peunoh parik, peunoh parik-parik ju. Ék ju watèe. Man cepat tanggap langsung maté deh. Maté deh langsung, jadi ureueng kompleks hana di ju langsung maté. Mandum maté. Memang hana terjadi bahaya karena teungoh masa shutdown pabrik. Seandainya jika masa shutdown bahaya. Harus maté pabrik ya. Nyan teungoh masa shutdown. Jadi ureueng gampông geuteupeue situasi nyan. Situasi ipeumaén apa dah? Nyan sampai pemuda inan icok jatah, pakon penurunan barang kan. Ha? Nyan kan Paku Bumi nyan mandum. Siban jalan ni peutrön lé pemuda inan. Nah, awaknyan lakèe péng untuk peutrön barang, kan jih peutrön. Aku hana peutrön, nyang peutrön dia tak peutrön ngon kren. Awaknyan nonton agak lakèe péng. Hai pike lé cara jipeuteunang masyarakat, lé awaknyan. Ipeugah sinan meunoe. Sibuleuen 15 juta ijok. Bak keuchik, bak warga, bak limong gampông nyang di wilayah nyan, limong boh gampông. 15 juta keu limong boh gampông. Dibagi. Jadi, aneuk muda hana payah jak keunan. Dibagi-bagi ju soe-soe nyang nan-nan nyang roh hak inan. Oh, dah kira, oh, péng 15 juta keureuja, hana payah keureuja. Udah nyan makin dibagi limong boh gampông, walaupun leubeh lapo rupa aneuk muda. Ya. Nyan kan untuk ureueng di binaan. Tapi di ureueng laén, katakanlah Sawah, Muara Batu. Cek Dara Gunju. Cek Dara wilayah nyoe. Wilayah barat. Wilayah barat. Ha. Jadi, lagèe hana roh di tanyoe. Jadi, lagèe pengumuman rekrutmen baroesa. Yang diutamakan untuk ring 1, Paloh Gadeng, kemudian Dewantara. Ureueng Dewantara hinan leubeh keu, pokoknya daerah sagoe nyan nyang brat, Paloh Gadeng dan sebagainya sampainya. Ureueng-ureueng Sawang hi hana roh sapeue. Ureueng Muara Batu, Nisam, Nisam Antara. Hi pabrik awak Dewantara nyan lah. Lagi ada awak Dewantara. Ha.